Hai guys, salah satu tradisi yang tak boleh terlewatkan dalam acara resepsi pernikahan adalah momen potong kue pertama dan dimakan oleh pengantin, yang bermakna simbol berbagi cinta dan komitmen mereka satu sama lain. Begitu juga dengan Rizky Febian dan Mahalini yang juga nggak mau melewatkan momen tersebut. Yang lucunya nih, saat suap-suapan, Raffi yang jadi MC usil banget ngegodain Iki dan Lini bahas soal malam pertama yang langsung bikin mereka saling salting, guys. Dan ini keseruan final party Rizky Febian dan Mahalini tadi malam bersama sahabat terdekat mereka yang seseruan sambil nyanyi koplo, yang menandakan berakhirnya acara resepsi pernikahan di Jakarta tadi malam. Masya Allah. Titi. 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 Titi